317 no trade kom txog 400 na. Ok, mab no กดขายไป 17 yom. Los peb lub no ke na, nyob rau hauv tab laj thoo kham yom, tam sim no kuv pom tias nws yog trend ขาขึ้น os, tuaj txog qhov no yom, ces nws tuaj nres me ntsis qhov no, ces kuv ntseeg tias nws yuav phav tua qhov ntawm no na. Thiab tshaj qhov ntawd peb saib volume los nws kuj qhia tau hais tias แฮม xwb lwm tag yom. Ces kuv thiaj li กดขายสลาก mab no ไป 17 dollar na, 317 ces kuv ไป 17 dollar yom. Ces kuv trade ไป kom txog 400 ces muaj กำไร yog li 83 dollar no na. Ok, nim nim na, liab kom tau mab no rau peb na. Nim nim, ok, win yom. Win na ces ไป 33.15 na, mab thib ob yom. 33.15 na. Los peb lub no ke na, mab no yog mab thib ob na, yog win los ces tau 64.64, ub, lej zoo nkauj kawg nkaus na yom. Liab los ไป lawm na. Ok, yog raug das li no ces กดขาย dua thiab xwb na. Ok, thiaj yuav liab peb theej muaj yom, กดขาย na. Peb pom saum no nws liab tau peb theej yom, qhov no ok thiaj liab peb theej muaj na, kuv ntseeg li ntawd. Thiab peb saib volume liab yom, ok แฮม ขาย nws muaj tseem tshuav ntau na. Los peb lub seb nws puas xam maj yuav liab tau แก็บซ้าย rau peb na. Kuv vib qhob tias nws yuav liab แก็บ ob tug ซ้าย ntawm no rau peb kom liab tau peb theej no. Tab sis nws cia li ntsuab thiab no los peb yeej xiam na. Peb xiam ces peb nyuam qhuav xiam ไป yog 17 yom, yog tias peb win no ces laib 64 los ces muaj กำไร yog 40 tawm me ntsis na. Ub, mab no ntsuab tau na, nws tsis xam maj yuav แก็บ tau tus ซ้าย yom. Nws tsis xam maj แก็บ tau tus ซ้าย ces nws phab nyas thiaj yuav rov qab nce na, rau qhov tias nws yog trend ขาขึ้น os, ces qhov no nws tuaj สลัด tuaj phav tua me qhov no xwb na. Ces mab ntawd peb ไป peb xiam lawm yom, ces mab no kuv yuav ไป li, mab ntawd peb ไป yog 33 yom, ces mab ntawm no ไป yog 65 na, 65 os. Mab no yog ntsuab nyob qhov no xwb tsis thab lub ces กดขาย nqi na. Rau qhov nws tsis thab lub qhov no yom, nws tsis thab lub แนวต้าน uas nws qhov tuaj xab tau qhov no na, ces kuv ntseeg tias nws yuav tsum phav tua liab qhov no tau rau peb na. Ces los peb lub yog tias nws cia li thab lub ไป li thiab no los peb xiam na. Ok yom, ub, tshuav lub แนวต้าน me nyob saum no na, ub, แนวต้าน loj nyob qhov no yom. แนวต้าน loj qhov no mas xiam na, nws tuaj mus tsis tau ntau แนวต้าน ok thiaj nws yuav nce tuaj mus kom tsoo qhov saum no muaj na. Ub, peb tsis nco qab los saib phaj loj kom peb pom แนวต้าน yom, tab sis kuv vib qhob liab ces yuav tsum liab xwb na. Ok, win ไป yom, 126, tam sim no muaj กำไร yog 60 dollar na, 61 dollar yom. Ces mab ntawm no kuv yuav ไป yog 42 na, ไป 42 yom. Yog win mab no ces กำไร 100 tas paub na, ho yog hais tias xiam mab no thiab no ces peb kuj tseem กำไร thiab tab sis tshuav 20 dollar tej ntawd na. Ok, mab no กดซื้อ na, kuv ntseeg tias nws ไป tsoo แนวต้าน saud na. กดซื้อ nws tsis tau tsoo แนวต้าน na, ces mab no nws ไป yuav luag tsoo kuj raug das los yom. Ces kuv ntseeg tias mab no nws yuav ไป kom tsoo kiag แนวต้าน na, ces nws yuav los liab los nws mam li rov qab phab nyas nqi liab los ไป na. Ho yog tias nws cia li rov qab liab los nws ไป tsis tsoo แนวต้าน li no ces peb xiam ไป li na. Theej ntawm no peb pom tau tias nws เปิด ntsuab yom, แฮม ขาย das los vib xim thaib, theej no kuj nce ntsuab ไป raug แฮม ขาย das los thiab. Theej ntawm no nws cia li เปิด liab los ไป li na, ces mab no ok thiaj peb xiam muaj ntau yom. Peb กดซื้อ ces nws liab li na mab no. Ok, win. Ub, kuv xav tias nws liab li na yom, tab sis nws kuj khiav vib xim thaib thiab na, ces thwm vaj tias peb kuj muaj hmoo tshaj plaws yom. Tam sim no muaj กำไร tas paub na 100 dollar yom, ces kuv so lawm xwb na, rau qhov tab laj nws tab tom txog จุดกลับตัว tam sim no yom, nws tab tom txog จุดกลับตัว lawm thiab, ho กำไร tas paub lawm ces so xwb.